me ask you one question. You comot your gbola? No, I did not remove it. Oh, you no comot your gbola? You no comot your gbola? You say you be woman. This man. So, are you a man or are you a woman? My lord, I'm a woman. Oh, you be woman. Okay. Since when were you a woman? Were you born a woman? No, I became a woman 5 years ago. How? How did it happen? My lord, I'm a transgender. Oh, you be transgender. Okay, transgender. Na why you come be woman, abi? Okay, no wahala. Let me ask you one question. You comot your gbola? No, I did not remove it. Oh, you no comot your gbola? You no comot your gbola? You say you be woman. Na so una take dey knack people girlfriend anyhow. In fact, security! Security! Make una come carry this one go put am for Kirikiri prison. My lord, you will not understand. If you call me your lord again, Ogun go kill you. You dey mad? You dey mad? Ogun wan kill you. You wan make Ogun strike you. You say you be woman, abi? No wahala. When you enter Kirikiri prison, you go confess. You see that your mouth, you go confess. Shey you say you be woman? No worry. When you reach Kirikiri prison, you see all those guys wey dey inside there. Na dem go make you confess. No worry. No, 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 nonsense. Next time, if you wan be woman, comot your gbola. You only you waka come. Child. 70 years old man. You think say you dey wise? You be mumu. They have left you behind. You be mumu. You think you dey wise? Finally, they don bring woman come for us. Oh, come here. Please, don't touch me. You dey mad? Ogun wan kill you. Come on, come here, joor. For I wash this slap. See, na me be presido for this Kirikiri prison. You hear me so? And as na you be the only woman wey dey here, so from today, na doggy you dey give. Oya, start, better, joor.